En yon. Yan kakiityi yon, kenyokeng'ololen kemwoe kelelen mami kandoindet neketile kele ng'eten Cheran anan Cheran anan Cheran. Kou notet. Matinye tisia chito en ak imwoe ile kimoche ketar tuiyon anan kimoche ketian. Ekas, ako noto ko siasa. Kobore siasa chekisom. Kobore kile mwoe kole kacham, kacham, ak iit kura. Yaani yemwoe chito ilechi Members, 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 members. Chito neng'olole konamdakei. Meti. MCAs na cheng'ololen. Woi, members. Ko kamwa ye kayolechok le iye. Ongetekiskei, asikinochi ketekis. Imuchi ot kiwe oinik kekon ak inye ng'echeret ake. Ak imach kotekisin biik yon imiten oret. Anan nee? Chairman. Chito neng'olole konamekei. Okay. Makaokas, chito neng'ololi ko inam, akonin noni, ak inam kii, asikobit kotoi ng'alekuk. Kokas ole ye? So, kit neking'ololen kityo ko ng'alekab MCAs en betutab rani. Kokas o? Kokas tuyet is? Ako kanamwa kole komwa kasit nekikwai MCA nemie ak neya. Karibu Male. Karibu. Makoi maat keng'ololen. Woi, ngoro, nyono Kiptoicho, nyon kesa. Sa ketar. Acha, sa korok. Acha, metin, sa kityo. Ongesa. Orur konyek ak oregu karasisiek. Ongesa, Kwanda Jehova Laitoriat neisobe ngani bo Jeiso, kabwan taun kora Jehova nesire iker sobonwekyok, tilil ak iyan nemie. Yemoketeseta en tuyoni Jehova, iyoiwech chemiachen. Konech kalyet, ak itestai itebi kobotech, en kainet nebo Jeiso Kristo ne Kiptaindenyon. Amen. Kongoi Baitia. Bas. Mambo ni mambo, mambo leo ni volcano. Ing'ololi ng'alek tugul chebo MCA raini, betutab raini. Karibu, karibu speaker. Kongoi chairman, ndandan kamoche. Bas. Naib nafasi ni akane akat tuyoni, ochamgei. Ochamgei kokeny. Madividi chamgei. Bas. Netai, nawekyi Jehova kongoi ne kakonon nafasi ni, nyo ketuiyen tugul en yu, sikeng'alal ng'alechu eb emoni. Emoni le yie, ngot ko makipangan tugul ole wendito, kibutosi tugul. Monoto nye? Kamwa chairman komie kole kongituchi tuyet amut, ko kakituch kele koron kebwone reyu ak konyokeng'ololen biik chekikuren MCAs. Kokemwa kounoto. Bas, ko MCAs chenyokeng'alalen en yu, ko ngamun bichoto ko biik chekikiyoku echek tugul en yekibunu kobwa koi bo assembly en Kericho ni, asikotoretech konde sheria chekor kotoreti maisha nenyon en yu. Monoto nye? Bas, ko nibore iker ng'alek chekitestai en yu, komokororon. Kikonyo emet ak kobokiton ak kebore kitinye biik chekinyokwaldech en yu. Netai koron, ko kingen tugul kit neu county nguni. Niwe sipitali yun, komomi kerichek. Monoto nye? Iwe nimbo Kapkatet, kou noto, momi kerichek. Iwe nimbo Sikowet, kou noto, momi kerichek. Inyewe nebo Londiani, momi kerichek. Ak kobore iitu bichu, ko nekotong'olole ng'alekab kerichek chemomi sipitali, chetinye chicho mi ng'weny, nekotong'olole ng'alekab beek chemotindoi biik en emet, momi Kericho beek, momi Litein beek. Kobwa bichu ak kong'alalen ng'alekab biashara chechwak. MCA nenyun kebore Kumiat. Contractor neo en Kericho ni. Ako amwoe without any fear of contradiction. Kinyo chichon nekotonyokoiwon kasit, konyokoyochikei kasit. Oino kimi ortinwek oeng'u chekikikoito en Kabianga ward, for example. Kikoito ortinwek ata? Oeng. Kikoito en Seretet ortinwek ata? Oeng. En supplementary budget nekibo oin. Ko contractors chekibiden en Kabianga ward, chekimoche konyokoyai kasit noto bo ortinwek oeng, ko ki contractors 32. Monoto nye? But contractors chekibiden oratinwek oeng chebo Seretet, ko ki contractors ata? Oeng. Oeng kityo. Neberesib kampunisiek choton oeng kobo chi chorwa nenyon nebo koroni ak age neboisien chi, lakini tugul kobo ng'o? Bo weri. Konyokwai kasit nekimoyoku konyokwai. Konyokocheng rabisiek chebwote ngunon kole kabe kenyisiek 5, konyone karon koleon pangan lainit, akonin siling 100, iwe gaa ibirwon kura. Ibwote kounoto. Ako among'u ale ibwote kounoto chechang en MCAs chu kitinye en Kericho ni. So, shida neo nekitinye Leyie, ko kemwoen imanit. Kemwoen imanit ine sikosob emoni. Okoso. Kimoche keteben bichu kelenchini rabisiek, ako achame ngoro, amoche konyo Tarimbo nikan nyoketeben. Kibore ketekwech airstrip en yuno, kowakat Tarimbo kole basics first. Kole kimoche beek, kimoche nee, amateben Tarimbo ale 100 million chekikakinde yuno chekitabo airstrip, kibo koyai project ainon nebo beek nee biik mpaka saa hii? Monoto nye? Kong'alech kolenchech le kimoche kechop ortinwek. Saa hii ortinwekab Resop ko koromen nea. So matotot akeng'alke. Kikofailenech bichu tugul. Ako nda king'omekitu ra, kekwere chito kiboket kong'eten barak yun akoi ano? Akoi ng'weny. Ongenetkei kemwoen bichu imanit. Kelenjin king'alan en yu ak yu ak yu. Ako noton amune solenjin kaikai iwe gaa, abuch kot, kobwa biik chelyon. Kimoche king'et biik ot en yu, king'eti chito en echek nengen shida chekitindoi. Monoto nye? So Leyie ongebwan yu, ongeng'alal ng'alek cheteche emet. So amache atui kunon si tinye biik ng'alek. Tinye biik ng'alek. Moche akoi weri, karibu. Alen ot chairman. I boyon, nyolu inam kirokto. Alen chairman, katekas ng'alechu komwoe bichu. Ingen inye ko chairman itononjin, yoche isuluhishan kii. Moche kora ngebendi the other part kotom itar nikonye ngo. So, kamong'u ale kamoche koron itar ile kakile kot komi chichon anan komwa chichon kiyon kakile ng'eta. Inye som nyoetab kat anan nyokosom chichon nyoetab kat en ano? En taitab bichu. Aikas? Because matot kekuren kandoindet age tugul ng'eta ko kikakoshin en rules. Koyoche ko inye nesome nyoetab kat anan kot kosom nyoetab kat chichon kokuren senator ng'eta. Because inye nekikamwa en rules. Mayoche keba keyai term age kotom ketar term age. Kiyose lakwa ang'wan komakitwol ak keyas nebo somok kotom keyas nebo oeng. So amae itar ng'alechoton korong senator, chairman en yu isom nyoetab kat anan konyo kosom bonon nyoetab kat sikotestai tuyoni. En kang'etin amwok members en komiten ng'alechon, mi ng'alechon kokatestai amut. Ko ndamun raini ko kaking'olke ak toek, miten kwenut non toek kolenen ko kamomoche atiny nibuch atinye ng'alechoton. Atinye inei ng'alek ak angen. Ako kot ko manyosome chito nyoetab kat en ireu, komiten kora discipline nekikochini. Ko so kotom keit ng'alechoton chu tugul, ometewon ng'alechoton nosomok members. Oyonwon asikobit keng'alalen ng'alechoton karon. Oyonwon members. Bas, kongoi mising. Ongonya kotestai chito age en ng'alekab MCAs. Kero, kwa niaba, nyamaza. Kwa niaba, kale. Kono mucha ba. Order, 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 order. Order. Order, everybody order. Order, order, order. Order, members. Order. Order, members. Order, members. Order, members. Namwoe kwa niaba nebo tuyoni, I am a chairman. Ako makosa nekabitu en tuyoni, ko I am part and parcel of it. So kwani shida yako ni nini, my friend? Shida yako iko wapi? Mpaka ane ang'ololi konyo mwoe. So kwa niaba nebo chito agenge nebo ireu nekong'alal ng'alek uchafu cheu chon, ko maboto tuyoni, lakini ndamun kong'ololen tuyoni, asome nyoetab kat olechon nee. Matko kiamwoe kalechok, matkonamin maat en ng'alechu. Kibendi ak kebendi kuniton ak kesome nyoetab. Matko ng'anamen maat. Karibu, karibu. Ongeng'alal any strictly to the MCAs. Nakat tuyon olo amune. Kakile makisire nyoetab kat, ko kakesom nyoetab kat. Ng'o nesire? Kakesom nyoetab kat. Kakesom o. Oyanwech? Kakesom nyoetab kat. Netai amache keng'alalen county nenyonet nebo Kericho. Kinginome tuyoni ko kimwochikei kele sikenai mwelekeo. Ala nee? Sikenai kele kiwekchini werik ngot ko kiyaiwech boisiet ala makiwekchini. Akot ko kilelwech mayaiwech boisiet kelyoini kechopchini oret, mabor ng'o ng'echerani, bo bororiet. Ala nee ole? So netai, amache kinamen korong sipitali. Sipitali komi kerichek? Mi kerichek ala mami? Kitekwech nee? Mortuary. Kimache kebekun? Netai nondot. So kimache kelen bichon komi government, if you never decided for the hospital, then you are going home straight away. Kimache kitilil koi sikobit kesopche biik chemakitindoi kiy. This Kericho has no oversight. We know that. It has no oversight, but it has legislation when it comes to senator. Kimache kong'alalen ng'alechotok ak ine senator ak kosom nyoetab kat. Kiyoche kwo yuno kondoisewech ala nee o? Kikilewen ala makilewen? Ng'o nemabir senator? We all voted for him. So ngetiny ng'alekab MCA ketinye ak ine senator. Ako makimwowech, kibo Kericho ni, ako ki Kipsigisiek, ala mi nemobo Kericho? Ako kikivoten tugul. So kimache ngokoini, kikoi boisiet bichu ak kokoikei contract ile ko takibane, ako kikilewen. Takibane o. Ngokoinkei watchman ak speaker ak tarimbo contract, keleini nee any? Kimwoe nee? Where are we heading? Kiedeni ano ole? Kit nekakemwa en yu ak kipitishan, ongiyan le. Matin kelipanin, ngelipanin iam inye, nam chon inye ak ikonor ak itoretengei, lakini nyon ak imwa kit netete bororiet. Ala nee? Kobar kio. Somebody else? Kuja. Okay, onaip kasari. Kale onaip kasari asikobit ale, kale among'u ale echek tugul kiboiboi en koskoleng'uni. Now, ngamun kakele king'ololen MCAs, ko kit notok nekakoit kotinyon ak ane. Netai, ko kikong'et MCAs ichu en eleo chong'indab icheket. Ko akertoi ko kikoik contractors eleo ak abwoti kasarta agenge neking'olole Tembelwet, ko kitindoi tuyet. Uon kakoek tuiyosiek oeng chu. Aya. Now, abwoti kasarta agenge nekitindoi contractors ichu eb Kericho. Ko kitindoi kilauncheni ng'wany ine en Moi Gardens yuno. Ko kikatonon Tembelwet kole, akole korolong'u bichu. Korokochi kasisiek bichu. Ako en 2017 ko bichotok ko kikatononso en siasa, ko kisome ng'echerokab MCAs alak, ko kisome MPs alak. Among'u ale uon kisulda alak koek MPs, kosulda ake koek MCAs. Now, komasulda alak. Ako akere nguni eleo en icheket kora kosome ng'echerok bichotok che contractors. Komongen any ale ng'wany karon kachut koi anan karon kaba koi, ng'wany ko to ng'o nebo koyae oversight ko contractors icheket. Nebo oeng, ko kit agenge nekabarech ko Finlays ini anan Kapchain ini. Ki bichutok chekinyolunot koteteanwech akobo mashinishek, lakini matakoit kokoek icheket chekabu mongen. Ng'wany kibendi Mombasa ini ibo ongeker komie. Ndakamukokse en ane, amache kochut biik che mpya koek MCAs. Koba kaa chon komi tugul. U noto. Kongoi, kongoi kabisa. Chito age nechobot, ongemwa ng'alechu eb MCA komie le, karibu. Ongemwa ine ng'alechu eb MCA komie. Kasinywan ko kolyan en county ninyon? Bas, nan akatak tuyoni ale oamune. Kongoi mising en motion nekakiibu raini konyo bunge ni. Komwa ole kimoche kikwei ngwanechu kibore MCAs. MCAs ichu ko ndangan kewoche kelelen kibarech Timbilwet ko kibarech MCAs ichu akichek makoraek. Amun kimoche komwowech raini kasinywan MCAs ichu kingiyokte kelenchi oba county assembly yuno ak oboyoiwech boisiet, kemoche komwowech kolenchech kikoyai nee. Angeng'ololi nguni, ongen ole mi mbaret nekikial en Duka Moja ano nekikile bo beek. Ako Kinde rabisiek county government nebo Kericho. Ako kikipitisoni en county assembly nenyonet nebo Kericho yu. Kimoche komwowech any kolenchech mbaranon kikial ii, ko kikiliponchi ng'o rabisiek? Amun kingen komie kele mbaranon mi yuno, non mi Tuga Moja, ko mbarenyon nekisome timbilwet, kot ko kimwochin yukinye Deputy President kolei kimi chumindet nekikaetenech mbaret ele kimoche kebal beek, lakini kokoyan kobutwech. Kemoche keteb any kele 100 million chekiib ko kiib koba ano kot ko kibutwech chumindet mbaranon kimwoin Deputy President timbilwet? Nebo oeng ko ni, ak amoche ne, chome kobwa kwanech choton kokile nyone Tarimbo. Ak kemoche konyokomwowech Tarimbo komie, amun noton nekikang'et borietab airport. Ongen komie ole king'et boriet kot ko kinyokoyai musafara en taonini, kosungukan en taonini maandamano. Kole mokiteche ne, mokiteche airport. Ani rabisiek che kiakinde airport inoton ii, kiba ano rabisiek choton? Asinyokolenchech nguni momi kerichek yeu, ko kasitab MCAs ichu ko nee? Mokelaumeni osinye barak soiti. Kimoche kebar kwanechu. Ak amoche kekas komie. Angot ko MCA nebo koreng'ung ko kikaipitisan BBI, ile kochobok kwo kaa korok. MCA nekamach koiman ko chi nekile Watchman. Angot komi chi nenyoru Eric Bett komwoe. Kingeyochini campaign Watchman ko kikole komiten Soja yeu komobetos tugukab county. Kimoche keteben kele ani iwe Soja, kingiyokten iwe county assembly ko kibet kirungunik keriben tuguchu bo county komaba? Chito age kekuren Mukanget. Nan amwa ne, chito age kekuren Mukanget. Kikole Mukanget ane nebo kokwonye kityo. Amakwany kityo, amakwany kityo. Kolenchech nekile kumiat noite ko kakekwany komamalu kityo tiondo. Komamalu kumiat, kemoche komwoe bichoton kole ki meko echek chenyokeng'ole, omwoin ine komie. Ak olenchi kocheng ele bokosome kura ele meko Kericho County. Otherwise, MCAs raini mujipange my friends. Opanganake komie sobwonen ground. Kokas is? Kiwole raini MCAs chebo Kericho County. Amami MCA, kot komi MCA neng'etu, onai ole kong'alen bichon komete MCA ng'wong. Amun ii, state ini, kongen komie MCAs ini kit netesetai en state ini. Kokas ii? Kikowach Tarimbo akobo state ini. Ng'o nekitakas Tarimbo kowoche? Mowoche. So kimoche kemwoe ine kelenchi mako echek cheng'ole, opanganake ine komie ak ochobok obe kaa. Kongoi neo mising. Kibo Chepwakat, ako kimuti MCAs chuton. Kit age nekobwote ko kalenchi sikoribwotwon. Ongen ole mi biik chok chemi chekikakimut koba Chepwakat. Ako biik chekimuti ko ki bichuton chu, MCAs ichu. Kikanyokosir lagok MCAs ak nyokolenchi bo ketrainen en Chepwakat. Ak nyokoseren lagok, imagine bokobirto konyun lagok en ng'atatek. Ak kelein kinyokesirok kasit, kikesir ata? Kimoche komwoe ra kole kikesir ata en Kipchebor, ko kikesir bichon kibo Chepwakan ata? Kokas ii? Kimoche komwowech komie. Ak kemoche kora komwowech kolenchech simoutwon. Ongen ole kimi corona anan mongen? Miten rabisiek chon tam kekonu chon bo bursary, chon bo kapchain. Tam kobwone 3 million. 3 million, si ndio? 3 million. Rabisiek choton, omoche ole yon kimi corona kora kapchain kanam corona chaik. Ngo rabisiek choton 3 million chon kibo bursary, chon kibo lagokab sukul chon tam kokonu chumbek kiba ano? Kimoche nyomwowech MCAs kolenchech kiba ano. Ako kenyit non kibo corona komabwa rabisiek choton. Kenyit nekisibu kora komabwa rabisiek choton. Kimoche kolenchech MCAs 6 million chebo state ko kiba ano chon bo bursary. Mokemoken kiy ot chebo chaik, kimoche chon bo bursary chon toretech chumbek chon tam kokonech. Kongoi mising. Kongoi mising, obirchi eut o. Karibu, karibu, karibu. Karibu, karibu, karibu. Nameni, nameni. Bas, nan akatak wabunge tugul ale chamgei. Kacham ole kong'alalde amun kitun komwa chi murenchu kole ngot ko maboten neamishen ko koboten nekiame. Kokas ole? Ngot ko memi cheamishe koboten nekiame. Ole kong'alal, kong'alal ng'alek 100%. Chomoche amwok raini en Kericho County ni. Kitun komwa chi elin bo korenyun, kikakobutyo lagok en sukul. Kolenchi, kokor kolenchi chamani kibo betunotet, kamieit any headmaster, kenyo sikoriborwech oret. Kor katonon headmaster kole mami oret nongen, oret nongen ko nikakiyonchine tugul bichu, ko oret noto, sorry. Ko nikomoche asomok ak ane en tiong'ichu chok. Kikobarech, kikonam akot mpaka chon kibore in house. In house inye kokile inye nekiome en oret age. Kikwamech kwanani kabisa day out day in. Kikong'alech akot chekamwoe chobore nyamwa chombo in koindo nin kokile kiteche nindo airport ni. Kora bir kikiake factory nin ko kiib keret. Kilya manyo kemwowech. Ako nan kobwa kwanani nyon kora konyo kolenchech kandoichu MCAs ichu, kerkei ak yon kenyon korenyun raini komeibwon, mele yon amoche aeun chaik sait age amoche kimoik. Nyo ateb koron tukuk chenomekei ak yoton priorities. Anan nee bikyok? Kikonam chechang rabinik chechang ko factory konde oret amun contractors icheket. Iman anan lembech? Iman anan lembech? Ki factory rabinik chechang tiong'ichu amun contractors icheket ak chetupcho. Okose amwa ko murenyo. Kalya raini ngeng'alal Kericho nekiyoche kou Kericho nebo nesobe ko kikome, kikorebes. At ngenyorwech inguni echek alak ko ndo kikenye komame ng'okik cheshorortos. Imanit anan lembech? Ma iman chole? So amoche asomok ole kait kasarta nenyolu kele enough is enough. Enough is what? Enough is what? Enough is enough. Amoche amwowok raini. Matonda kwabusech. Angot kobo kiomisie kotakwake tabakwam akine. Makerkei amet ole. Mataret taret. Ng'o nemotinye moet? Mataret taret. Ng'o nemotinye moet? Okose ang'ololwok. Matonda kiabusech. Echek alak inguni keketen chaik kong'eten subui mpaka lang'at. Lagokwak inguni kwame chapati ak kwam kwenet ak keremech koik koroisit. Iman anan lembech? Okose ole? Imanit anan lembech? Ma imanit? Lagokwak kobire kolen lu chego, ko chekuk ak chechuket koritos komoche chego. Mi etuyechin? Ngoru lakwenyin, kwamis lakwenyin kotor kobiyo ak kemwet, ko ngoru lakwet kokakee ng'weny, kolen kanyin ng'et lakwet kimut sipitali bakecheken sait kamian amun kabiyo, man kole kabiyo lakwet. Okose ole? Okose ang'ololwok? Kait kasarta nenyolu kemwoe imanit. We must hit the nail on the head. Okose ang'ololwok? Watajua wajui. Okose? Kimache kotatun kotam kwanani oik ako setan sinani tambuch. Matin maya, matin koya. Ko nan kikoron kele no chekuk chonai mobo setan. Hiyo ni yako raundi. Okose? Amache ang'ololwok chombo imanda. Kiketik kwanani kabisa. Tom ketik kwanani. Ko momoche takwo busa ak chito. Nan inyoru ake neu muganga nekomwoe. Ko kikole bo kwony, ba ongowek sosiot gas, kobo kosom kasit. Bane. Kowek ak ine nenyunet kwo korenyin, mi ng'ala ne. Makibendi gaa, anu kimi gaa echek kokwamech ne. Makimi gaa. Makele lagochu tugul ii, mao stress notinye ole. Ni bwana every corner komi chito simoit, kere ikoikoengei simoit. Kere Facebook, sirisie korotwa nelo choteni. Mami akot chebo bundles. Ni bwana makakuna chebo bundles. Ni bwana tame bakwam kowi. Mami akot chebutos en mesenyin cheu chikibo ii, mokoriot, chukikwai Lazaro chebutos, lakini matinye bichu chebo Lazaro. Tinye omurechu. Tinye. Matare. Matare. God bless you. Obir eut. Kokolenchon ng'alek raini kokol matotik. Kimwa ng'alek cheu choto chono. Ako yon kenyon any ireu, inyenam korok yon kakile harambee kelen Kericho kwanza. Harambee! Harambee! Mtu mwingine, the second person. Ngoro chito nenyone ake. Chito? Amache chito nenyone ak ng'alek cheu choto cho. Karibu. Ngoro chenda. Nyon ireu mapta. Karibu. Komakonin any inoni. Won niton neke. Obirchin eun madam nekanyikanit konyor. Harambee. Kenya. Kericho kwanza. Si ni Kericho kwanza, ni nini mnaongea? Hey. Amache aib nafasi ni akatak tugul alo amune. Amache amwok kit agenge. Mamae keng'alen ak 50 bob ama 1000 kwa mahoteli. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Nyolu kwa chito kaa juu hakuweza kutufanyia kazi. Kama mimi mtu hapa wa KCC, namwoe nda kasartab ropta ndobwone KCC. Tot kolae beek. Kibune ano? Kibore kityo. What is their work in this parliament? Kalya simatelel ot nani watchman akolenchi ot governor, ninyerong'inewech ot maran. Ak kowis beek koker oldo age. Maji inatubeba kama kitu ingine. Kerkei ak muganget. Machamu oretab Kapsoit akoi Kiptere. Iya nea oret. Ak konyokong'et muganget konyokobir en oret kirakaishek koik chapati. Mbona asiongee na senator ak MP ak kolenchi kimoe kechop oranano komanda? Ki kasarta arap Moi nekichobe oranano. This is the time we have to make change in our county. We are not supposed to be sleeping. Ak kekonech 1000 anan kitakibure lang'at kebwone biik kele kirop bwana bwana. Why? You are the person, inye nesire chito for that county. So you have a right to tell him or her, this is the time you have to go home. This is not the time iweki chito konyo kasit amami kiy nekitoretin. Ninyoru kete chito karit neo nea, nibare itwekyi kole kiyoit koker barak. Mamot kokerin ole, "I'm so busy, I'm busy." What kind of a busy you are? Ako kieche che kikisirin ichut kasit nondo. So this is the time. Nyolu kong'omit age tugul amat koya rabinik. Pesa 1000 haitakusaidia na shida zako. Wacha mtu akutengeneze hiyo barabara. Nenibu chaik, imong'u haraka kiitu oret. Nenibolu biasinik ko rahisi imong'u oret ak inyealde. Ma nenyeborchinoti ak bodaboda tot ibutate. Ileni chitab boda win non asubun ak keldo. Ak iteche ng'atatiat nemochomu, kasinyin ko nee en county ni? Nee neyoe en county ni amami kiy neyoe? Konyokopitishan kityo tuguk chemengechen ak kong'et rabinik konde mobukoikwak. Kerkei ak chaik nguni, takochomu Kericho, tako Kericho nikinye. Makomoche chi Kericho amu kikoba biik Kisii. Lelen biik nan kebe Kisii, kaikai Kisii. Ako ki Kericho ko ki Kericho nikichomu kele Kericho manai. Saa hii ni Kericho gani tuko nayo? Tako Kericho noni? Wacha niwaambie, raundi tuchanuke. Mwache kukaa wajinga. Tuchanuke raundi. Na mtu mwenye hataki kusaidia watu, acha aende nyumbani. Ot biik chekipitisa BBI. Home. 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 Aende nyumbani. Wacha hata yeye aende akae nyumbani. Ne nitoretin chito nyokopitisan kit nekinyome kobarech en ng'weny? Ebu ona maisha ya saa hii venye inakaa. Mi chito netemenen ot konde myet meset ak sukuma. Yee chaik ak koruiyo ak lagok. Is that nini? Hii ni maisha ya Kericho kweli? Sobetab Kericho noni? Can we make change in our county? Komaot amu abwa Sosiot osinye. Ako abwa Kipchebor kora ro. Mi ndio nafanyia hapa kazi. Ko Sosiot ko kaa. Omwon iman imanit oretab Sosiot kityo ni mbaya sana. Mami ot kit nekeng'olole. Bai kilele mganga tinye abo kwonye, kwonye ne? Anarudi Sosiot Girls, neither aende akuwe watchman ama akuwe kenye atataka. Lakini tunataka mtu mwingine, mbarikiwe. Oh, birchin eun madam ino. Another agenda. Ngoro mama. Oh, karibu, karibu, karibu. Sikochobok mama kora agenge en yo. Karibu. Yes, oamune tuyoni. Alen en agenda nebo raini ko korom ochei. Kimoche kewal all MCAs, ane MCA nenyunet kebore Tochit. Ko kikale bokokwenyi. Ko kiwo tionyi kot kobek koiwek en oret. So, kimiono Tochini kingeyai legislation kot komee district hospital. Kimiono makorechu kingebit kong'ete Elizabeth kokoito 100 million koba ng'alekab kapchain. So in essence, kemoche walet, ako walet, all MCAs chon komi raini, ongeus kotililit ak kekochi mpya. We have a variety of fellows chemuche komeken this county kowalak. So otherwise, ongewal county ni. Kime emoni, ako biik chewole emoni, koma biik alak echeket. So all MCAs chomi without fear or contradiction, kobendi kaa, ongeus. Akot ane en korenyun ause nenyun. Kiyochini campaign alen kewalen nikimi, abore kaikai ibindanyun. Kong'et ibindanyun kobir mpiret. Koutyen kole mpiret komabire chepyosok, ako mpiret komabire boisiek cheu ane. So at this time, we need change. And change ko ra ma karon. Kinomi ra change. Kongoi chairman. Kongoi. Obirchin eut werono. Kale Kericho komoche nee? Kale Kericho komoche nee? Moche walet. Ba, mende eut barak kakonde weri. Sichoboke. Sichoboke kora, mami ng'ala, ametai. Kiname ni. Bas, ko kongoi akane en okwek tugul amun kobwan asikeng'alalen ng'alekab MCAs. Ane akane amoche ang'alalen nenyunet. Ane abunu Bureti, ele kibore Cheboin ward. MCA nenyunet kebore Shake. Ak amoche amwowok, ak amoche amwochi chitugul nemiten Kericho County. Kainutik chu konech bichu, onde keribengei komie. Mi nekurengei mukanget, kibo kokwany en mon ele bikokwangen oldo age. Mi nekurengei avocado, ne iniker nguni ko avocado any iman. Nenyunet en olino kebore Shake. Ko kibobirot beek Shake momi, ya kasit nia. Kibobirot beek en Nairobi nono. So kemoche kelen akine Shake kowolin, ako wendi kaa chichono. Once amwa ale wendi kaa chichi, ko barabarosiek chekikwai en olimbo korenyun, ko ma lazima nichobwon barabaret nebune Lekemet en korenyun, ak nyon ichobwon nebune Keter en korenyun. Nichobwon agenge nebune Lekemet ko nombo Keter komong'et, kotem mbaronokab biik kotar. So, ak nebo oeng, ko kibir bichotet kora BBI. Ongen ole BBI ko ki adui en echek biikab Kalenjin, kifavorini komosta agenge. Ko kingoesio non en barakyat ko ing'o sinyon iyan en ng'weny. So one, kwendi kaa chichotet nono. Biikab Cheboin ward ak biikab Kericho County, ongeker komie bichotet chon kibir BBI koba kaa. Kongoi mising. Kongoi mising. Obirchin eut wero. Karibu bwana. Karibu, karibu. Karibu. Ochamgei Kaburei. Ochamgei kora. Oboiboi? Uo mabaibai ane en Kericho ni. Amang'a korong, bicho kibo BBI sanamen awo olimbo Cheplanget. Ane kekurenon Festus Arap Yego, kaa ko Cheplanget wardit. Mwisho olino kikeik ak echek kikewaech, kipcheo ko sobet. Ko kikewaech. Ako ngewaech kowaech kwa koan MCA nenyu. Naname korong chukibo BBI. U kindochini kibore bakoiyo. Ila mowiren inat bakoinichu kobestyo. Kara konyo chito en yuno hardship anyo kondochi BBI. Tilu nee choto nguni? Kebwa any ake kora nikibo yu, mi ake nebo Kapsuser tai yu. Mongen kainet, mbore mukanget, Kumiat. Kingonyone Kumiat ko kitako chito nemie. Kisomse kou echek. Lakini nguni any komako Kumiat. Kokoik any kele kikatobalu kelumben is. Kikatobalu kelumben, bicho kikaba kelumben. Ko nan ibalu kotor inyoru arek alak chekitolelyo. Bokik, kainet ko no. Ko kingenam bokik ko ng'wonen kewirtoi asikecheng ne? Kumiat nebo kelumben. Ko chuto any kokoit en MCAs ichu. Ongeng'et ongiun kot o. Mi ninyun any nebo Cheplanget, Hesbon. Kitako chorwenyun. Kimyet ine kora kimobirchi, ki chorwenyun kole anyon yu simeyai kiy. Kobirto lagokab biik koboisien en kasisiek ak koboisien ot CEC chemi yu. Kitem any barabarosiek Hesbon chemongen ale kilite ano. Mami maram, mi etiosiek chekiko kabisa ne kibole kone, kilyan mabakakta. Etiet ni newendi melite komosin, ameitu komosi. Makikaikai kebakakta. Komoe kesabishan cheu MCAs cheu cho chekiam rabinik. Kakesainen rabinik kobo etiet million 4, ako mami millionisiek choto. Kaba ano? MCAs ichu kou kakilewen nguni, kochome kwonyik. Kikondochi kwonyik ako kikokeso, kalyan maam chetinye en ko? Amune singebendi kele kakirwai Mombasa? Ngorwai Mombasa kotibeteni tugukyok, kotito lagokab biik. Aya, koba kotemenge, kotesta sitting allowance, ak kositenen lagokyok. Kaba nee kola Naivasha lagokyok, ak kola sitting allowance. Kamakomi reis ireu koba ketobot, ak kemwa ng'olyon kotokitere, ak kewek iberu koreng'ung. Keberu en Mombasa sikenai kele anan Naivasha, sikenai kele kebo komonut. Bo nee balet nebebole lagokyok en olin ak iweku? Wakwende. Ngoker nebirir, koib. Koker netui koib. Ako mi kokotesta lagokab sukul. Ngamun makat ki lagochu ne kora techeng'e rabinik ak kwondab chito. Iteste ibe iteste chebo biik, kait bichu chokwe. Ako MCA, makosa. Ako bichuto kora ii, Kotam kotokiblameni biik alak kora en mashinishek. Bichuton ko kitinye osinye capability kosto mashinishek chu. Kikurech kole kenam sokek kebe barabara kabwa mashinishek. Kikurech keesye. Ng'o nekikikur o? Ng'o nekikas kole kakobwa mashinishek yu? Kopitishan any mbaret age nemi yon nebo serikali. Itinye mbaret ko neng'ung'et. Ak ial ko neng'ung mbarana. Kiteben timilwet besho kole ii, mbarani ko kikikombwande. Kalya sikial? Iale mbaret nekikikombwande. Kong'eten au? Ak komi MCA ko ireyu ii. Ak kinyokialdewech mbarenyon iman ot Takurnat ak alenchi. Takurnat Kericho ni ko kikitebenech. Ako sikai ketebenech ko kikiweche kora raia. Ongimutun ra MCAs che tot kokosyin ak gavana nenyone nemokingen kele ng'o. Nganda mi chon kemoche ko kamakeng'ololen ra choto. Ongimutun MCA che ndori iwendi kongen. Ako ui any MCA no mokitun kamet kora we. Aisuru, kamet. Amache chorwan anyun, tonono baba. Amache kityo chorwan anyun ndamun ko kabureito nebo heshima. Amache kowithdraw ng'olyon non kamwa non kabolet, withdraw no. Withdraw. Yes. Kongoi mising. Ngoro chito age nechobot? Ngoro chito nebo le kotinye ng'alek kole aras alechi nyon yu. Karibu madam, nyon is. Ko ngoro chito age? Ara sikoyamwa akwa chairman komo koron komakilen koik baya chairman. Karibu bwana. Ochamegei tuyoni. Maana ile kikemendo zaidi. Sawa, ak konyoiwech kat. Amune tuyoni che ngoyomokei kong'alal koibwech maendeleo nekimokyinigei. Anan une okwek? So, MCA ko ndo uwezo kong'alal ak MP, ndo uwezo kong'alal ak senator, ndo uwezo kong'alal ak kam sinyoru chito kolenjin ile kasini kobo national government. National government ko kielectan chito, kale mabo kochut yundok akine kobo kotur tukuk. So, ngot i Eric inyon koi Eric. Matiteboisie slogan nemoboisie, ibelile nee? Obirchin wet werano. Kongoi mising. Ngoro chito age matos koi, ngoro chito age nechobot? Karibu, karibu, karibu mkubwa. Karibu, karibu. Sawa, sawa. Sawa, sawa. Ochamgei bororioni. Ochamegei? Kongoi ngamun kakibwan sikeng'alalen ng'alekab MCAs. Ngunon ko kakibe kebir kura. Ako nyolu ko ki biikab Kericho kechakuan biik che nyokoboisienwech after every 5 years. Ko yon kakibur kouni, kong'eten kinam kibur ak keng'alal, ko kokeng'alal ng'alek chemuche kotoret Kericho nyon. Kakas ng'alek chekakomwa, ako kabaibaitu. Ako ngetestai kounoton, ak kelewen kandoik chemuche kotoron, komakirirtaen yebek 5 years. Ak ongechakuan bichu en kalyet. Makichakuani biik en kebirkei. Ko ngap kakemwau kebwan yu, ko amache amwa akane ngamun ayobu wardit nekibore Kapsoit ward. Ako kakas ale nyone ma MCA yu, Tarimboit. Ko Tarimboit among'u ale ongen inendet komie. Ko among'u ale kingeelecteni keleweni konyo yu, ko kikilen kora sinyokoyai kasit. Ko ngunon kechambuani Tarimbo, kemoche kemwochin, kokechambuan sikeker ngot kimuchi kewekchi ng'echeret. Ko en ng'alek chekokoyai anan maendeleo chekokoyai, komiten ng'alekab oratinwek. Mang'ololen ng'alekab airport ngamun ongen komie. Kitestai airport iman, kiuon kikimoche keyai lakini kitun kopingan biik alak. Ako mach sotebengei ole kiba ano rabinik choton, maunoton sinyoteben. Nebo oeng, MCAs konyolu koker kole katestai executive koyai boisienywan. Manyolu koik contractors. Nyolu ko icheket chemuche koker kole ng'wany kakiyai orani anan makiyai. Komi oratinwek chekikeyai en olimbo Kapsoit ward. Kikitem lakini mokinde maram. Ako makinde kora culverts, mi culverts kando kando. Ko amuchi ale nyoteben Tarimbo, kakoit anan tomo? Ko amache sinyotoreton, anan une nye? Sikure yandenyun ne akochini chi kobois. Kit ne kokobarech kora, ako kakomwa our sister en yono kole kokeng'alen biik rabinik. Machamtaat ot en ng'atutik kekonin rabinik sibirchu kura, ibir kwo komasta ne kamemoche. Kikonin siling 2 anan ko siling 50. Toretin choto iman o? Toretin? So bichon kabisa amache ale yon kebakte ng'alekab rabinik, don't be bribed. Maunoto? Let us go for peaceful elections. Sawa sawa? So asanteni sana. Kongoi mising. Kongoi mising. Inosomo kobure akatak ale amune. Kit nekomoche amwa, abu Cheplanget ward. Ane kekuron Edward Arap Metet. Kit ne, abunu Cheplanget ward. Ko MCA nenyunet en komosta neyoe nguni ko komostab Mashishi. Nyone any Mashishi ak konyokoko 10,000. Ale kwany konye ng'o kome asikonyokonam kowirat 10,000? Ole konye komanyone, manyone harambee nebo sukul. Lakini nyone nguni Mashishi ak konyokoko 50,000. Haya. Akere ale bichu kotakyin mochari nikan. Takyin mochari nikan ngamun kakas komwa chi en yu koman. Kang'eten kaa, ako kwami kaa arawet agenge. En Mashishi ko tugul ko 50,000. 50,000. Ako Mashishi. Aya, oin keteben barabara ko kimi Mashishi uya, oindo 1 week. Kole kiteben chi kolenchi, orani kinyo ikute, kolya simeibwon koi kokiabirun, abirun simoit, ilenchon angen. Sait noto kole, uon yani kokikang'et, kimi mpaka nebo Bomet. Kong'ololen biikab Bomet tukuk chetesetai chechwak. Kobore kelenchi koni chechok cheu chuto chu. King'eten ng'alekab chebo Nazareth, lagok chebo Nazareth. Kele kikoin chego en Bomet. Kele koni echek makitke tany. Kole yomekei obe Bomet anat okwek yomekei kewekta rabinik. Ak kokon 1,000 betunoto en Mashishi noto. Kelenchi ur ak 1,000 noto. Kitesetai kora kiyoe Mashishi ini. Aya, kakitiny ng'alekab kapchaet. En kapchaet ini, ko kitam ibeseni chito rabinik ak ile, anan ile chito chepyoseng'ung, inde ma beek, aibu busiek. Memwoini ra ak inyon kapchaet ini ile anyosiche kasit. Mami. Kiwole kok chaik, kimyet. Imwoe en kaa ne inyone, memwoe nguni. Kitam ileni chepyoset inde ma beek, ak inyo ibin wikit agenge, ileini nichon busiek. Lakini ra kiwole kok chaik. So, ko nondo nekotinye, ng'alekab kapchaet che ng'wan. Kongoi neo. Kongoi kabisa. Ko MCA no, kora. Karibu. Alen oamune Kaburei. Akere en betutab rani kekwer mchumariat kwenet, anan une nyi? Kamwa ale en betutab rani kekwer mchumariat kwenet, anan une nyi? So, ane MCA nenyunet ko nekikuren watchman. Kikakiyokte korib tukuk en ireu. Aweke let anyun ale kenyisiek 4 che ki watchman ninyonet ng'echeret ireun, kotom kai aker, kwakere oino konyokosome kura. Kinde kiyoit barak. Kolyan any olikinye, kikitindoi chekikuren kasulek. Kikitindoi kasula en taonit nekikuren Salat. Kitinye kasula nekikuren Solo. Ako kit nemenyoru, inyoru live live kwendote en oret ireu kong'ololchinote biik. Ng'wany any ichechu any, ng'wany kenyorchin ano? So MCA chebo rani komoche kibuch kabisa. Watchman, ko kiameche abirchi kura oino ale kochop oret. Abare nyateb keleon orani, ko contractor inendet bo biik tugul orani. Ale rabinikab county cheboisien chichi kochop oratinwechu. So, you know, Order, members. Order, order, order. Harambee. Bas. So, inawo County Assembly meto reuno. Kitun amutate MCA agenge nemamache amwa kainet because of security. Amutate en boda boda. Ale any kwakas kele mi rabinik chekochut chekile meche kechoben kap ndege. Oesye ole makichoben kap ndege, kimoche beek. Kolon makimoche kap ndege. Kit nekimoche, kemoche kechobwech beek ak kechobwech County Assembly ole nyokoruitos MCAs. Ale, oh, komotinye korik en kokwong'u? Kole acha, kimoche yan keitu MCA, iwendi county assembly ak ireu ak imwetkei, ak ilachkei komie, itou ile MCA. Ale bichu ako momwetikei en gaa, menye bo mwetke en ireuno. So, MCAs chu miten ichechu, ko icheket chekotukengei timbilwet ak kolen timbilwet ne kayai makosa en town ini. Lakini biik cheyoe makosa ko county assembly ini. Icheket chekotukengei timbilwet ak nyokole oba maandamano. Mi MCA nekele Tarimbo nebo Kapsoit ne mayu amwa. Kinyokonamech en roo kole ongebiron en town ini ak obe maandamano kele makimoche ketekwech airport en ireuno. Kebir any maandamano en ireu. Mwisho nyikele ii, ani bechu olen kechobwech ii, bakirwo oinet nguni ak kibukusiek olin kesore beek. Ng'wany miano bechu teta? Ako beek chekiye nguni kobo sewage chebune ireu. Ko chemi oinet Lamu ireu. So mi amwoe bwana Ochuman, mi oinet nekobutok en yuno. Kinyong'ale komal barak. Olon kobut chepyosok tamun matokobwa beek. Mami kiy nekokwa Ochuman nyumbani. Bas mi kit age en ireu nebo Asilaek. King'et kokurech timbilwet kebe korenyin en tarikit 1 en let irewono. Konyo kole amowekwok Asilaek tugul. Amun koesho ine Uhuru Kenyatta biikab bodaboda, namwa kora ale biikab bodaboda. Kokonech eliput eliput ak kole kongoi neng'wong'et biikab bodaboda en Kericho town ini, komotile stikait, tatun amande en ng'echeret. Kinyikibur arawek kidogo. Kobwa biikab Chepkakany chekikesir kasit. Konyo konate konamech iru. Abanyoru neo nebo revenue nebo Kericho County en ireu. Amun a chairman nebo Tuskys boda boda en yon. Ale nebo revenue, bakilelen timbilwet, moketile stikait en county ini. Kole nebo revenue, kobotebi county assembly niton nebo Kericho, nebo MCAs. Kole kibokotebot ak kole kokipitishan ketil stikait. Which means tukuk tukul chebo Kericho County kongen MCAs ichu. Matotus bichu mi barak yuno, MCAs ichu chengen tukuk tukul. Kongoi. Obirchin eut werano. Obirchin eut kabisa. UDA. Oh, ya, ya, ya. Harambee! Harambee! Oh, ane MCA nenyun kekuren Collins Kipyegon. Kapkukerwet. Ako kifailen amun netai ko environment nebo Kapkukerwet, especially town, koya kabisa. Mur everywhere. Sewage kobune barak. Ako ma governor neyoche koyai inendet amun inendet ne kikikoi mandate koik oversight ak korepresentanan ak koyai ng'otutiet. Ako kimwa inendet kole, "A the most learned en biik tugul en Kapkukerwet." So, ko kayoche kong'om koboisien ng'omnotonoton non kalen asomanat, ko make sure kole tilil Kapkukerwet. Nebo oeng, ko betut nekikait corona, ko kinyokebuten biik kibandaisiek ak kele mi corona barak. Kebore kebirchi simoit, kole mokonye anyo amun abore ongen ole koait emet mi corona. Ako tesetai biik chebo Chepkakang kobuten biik kibandaisiek. Nebo somok, ko kongo kakotar kora, kakebe kemoche kinam campaign, kometo matokosomchikei, kosomchi Keter. So, kekere en yoton kele, oh, aba ketestai kenai ng'omnotoni konyin kele, oh, aba kiite ng'omnotoni kilen kiasoman subui ak lang'at. Amun kikole ane atinye degree oeng. Kofailen kora amun matakonai kole biik chekikochin anan chekiyochin campaign kochut ng'echeret, ko bichoto ko mokorek. Number 2, kamoche asom ale MCA nekileweni ko after 2.5 years, kerecalleni. Kit netomo konai Osinye Raya kole kirecalleni chito age tugul. Yon recalleni governor, kerecalleni akine kole korecalleni Raya. Ko kit neyoche kenai kele MCA nekakisir kasit, kewesoni Raya kerecallen. Ta kityo kakimuch kechangan nekit 50,000 che karon kasindanech en kesit ko makiyachech. Chito ne asupporteni en nguni, amune asupporten, kekuren MCA John Kirui Polepole. So supporten ko ni. Netai ko kong'at. Kokikere kele mara kiming'in Kolo, ko kikamwa boisiek kole Koseri mbai ming'inoto. So keker kele ngamun koming'in koyai kinde chito nekakong, nekikoit lakwet university. Ako netai ko komwa kole yoe tukuk chekibore equal distribution. Amun mi biik chetindoi complain nguni, chelenen ot chebo bororiosiek alak lenen manyor bursaries amun mara kibekyin kainenyin komosin. Nebo oeng ako neletu, ko chito neikuitos amun ki en betusiek alak ko kimiten municipal nikitai. Ko kongoi, kainutikchuk ko Reuben Langat. Kongoi mising. Kamoche kityo amwochi chorwenyun alenchi ma qualification chito ne ming'in anan ko chito neo. Qualification ko chito neyoe kasit. Kokas? So makimaken kiy kenai kele wos chito anan ming'in sikelyochi lakwet nekokicheru en ireu. Karibu chito age. Bas. Chamgei bororioni. Chamgei kokeny. Yon okese kaking'alal osinye koya kasit. Ane abunu mwisho nebo Kericho ni Londiani yun. Ko Londiani obwoti ak okwek ole kikakile, kikakichakwan kele nyono pilotit nebo referral. Keswa en Kericho ni tugul komi Londiani. Komakile any kakesopchi amun kakonekitit makebendi Eldoret. Ko kingokakemwa kounoton, keng'ot mbaranoton. Ako ngeng'ote komomi MCAs inye cheyoe kasinoton, chekichokwoni kole Londiani komiten nafas. Ko nong'ololi nguni, ami komostab Deno non kibo Chumo. Abore onge Chumo. Chumo. The late Chumo. Ko ndamamut Mungu Chumo kora ko komoche kotakosom kora amun kichesan chito nekiiben ng'echeret. Ko nikomwoe kalenchok atebenak ak okwek, amune singechakwan bichu kobendi ngomure parliament koba konde pamba itik? Amune? Ongen ole bichu komoche kityo moet. Ko moet ko makimoche amun mami kiy netoreti. Ko kamoche amwa ale en kiwanjano miten reuno ko mami kiy nekikeyai. Kiking'ot buch mbaranoton, ko chetesetai nguni kwome ko tukab kokwonoto. Echek cheome akot ane komi tua orit. Ako sipitali, ako kikekon keny pilotit noto. Nguni kikinde wayat nelo ne ekarisiek 100 ko mchezo. Ekarisiek 100 ak koburi buch ekarisiek choto. Ak olenen omi Kericho man omurenyu. Ongen ole kimuchi kenerech osinyakenam chito en mo kebirchi kura ak kwo parliament ak koyai komie en ireyu. Anan mami? Anan obore berber bichu? Bichu ko ma mchezo kwanza, no nino, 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 nino. No, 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 no. Ndakilenchi ra kwo parliament inono makilelen in mi murenik yon. Anan obore mami murenik yu? Ko yon kakile, kakikonin ng'echeret, ko ma ng'echeret ne neng'ung. Ng'echeret nebo emet, ko matibechesanen. Kioe besio Nyeri en wiyan yono. Hotelit age neo kabisa. Kolencho kokoyot age, ibunu ano? Ale abunu Kericho. Kole Kericho any ko nekikorom kabisa, kimi osnet nekikorom. Osnet nekimoketwoe osnet. Lakini nan atebenak raini amun kibo Kericho tugul, miano osnet en yu? Miano? Manono non kilokyin ng'ung'unyek en yon ak keteche kora. Mami osnet, kimi osnet nekimi bitet yon ko kiketechtech chono. Ko nguni amoche onai ole bichu ondoi ng'echerok, ko boisiek chechok chu kibo keny ko kikichere murenik ak kebiren kotok. Ko chuto kora komoe kebiren kotok ku keronik. Kenam ak kele ibe aiywei nee kebiren kotok si ngokwe kotok kokase king'wan kole kawe parliament any. Ana une? Kebiren kotok kabisa, ndamwoe Bamong'oni kongen nito ni. Kaker ko sayat en yu. Kimoe kebiren biik kotok. Kin ot kele kateb, kachut ko chepyoso. Ko ngot kele kimabai weri kwonyi, kelenjin iba kosakit chepyoset kolya. Kelenjin ibindanyin obwan ak oburen yon. Ak oeb kotoke. Kole kobwa ng'omurono ak kotok. Kenyo kelenji ani sikosakit chepyosani ko kolyan o. Kole mongen ak ane ba kamisie. Kebwa any kwanet ak kotok ak kebir. Kochut kotok borto si ngokwe kolen ne kilya. Komato nochesan en yu, obir biik ak onde kotok kwanet. Kongoi. Kotok chobire kwanek asikokas ko chuto chu. Mamite kotok alak chebo kebire. Ireu kotok ko chuto chu. Karibu. Karibu, karibu. Karibu. Kitinye in official en ireu. Vice chair, ko kakobetobet en ireu, lakini kakoit nguni, amache kityo komwoe ng'olyon agenge. Arap Lal, obirchin eut o. Chamgei bororioni. Chamgei angandan akuro kandoik amun kokile ngechupchi kele matun iku kandoin kosibote kiyoton. Ochamgei barnotichu, boisiek ak chepyosok. En kokeng'alal en ireu yebo ui. Kokeng'alal kecheng'e kandoik chebo man chemwoe sirutikab Jehova kole angondochi chi nemobo iman nganaset kole kotuberi akobo noso biik ak kwam bananda emet kotatun king'warkei. Kimi kasarta nekibanoni emoni nea. Ko ngoit bananda kobwone sirek. Angen ale ngen biik, mi ot ak pinakik. Ak kobwa tiong'ichu kiche, ongen tiong'ichu kiche. Kimi ot alak chekibore ngwai tapeworms anan kibore nee? Tapeworm che kiniwendote amun kiyo bananda. Ko kiniwendote komong'u en long'it. Kiot anan imoche mara kijanayat imoche inyoru murereyat en yon ing'ololchi. Kokonu aibu nea kor kaing'alal iman. Kor kibore keker ko nee chu bendote o kamomi chi. Ko kibit bananano en kenyisiek chechang. Kotatun kobwa kandoik chekibo man. Kosor emet. Kosomoso biik. Konyo tililindo. Kous bananda nekimi emet. Kericho ninyon kinoitu koroni en 1990. Komi ot Abdullahi. Kimi emoni ot Abdullahi. Okot arap Kauria. Okot arap Siele. Bichoto chekinam emoni, kot ko nguni ketinye kouni. Ichek chekinyo kochobwech oret, kot ko nguni ketinye kit nekikuren Kericho. Oin any, konyo any kandoinatet nekingetoben kele, kekere kele ngwany kakimoe keistewech bananda anan kakimoe kebarech. Kelewen MCAs. Ako mabat taki kora, inamwowo mabat ki MCAs ichu. Kang'et bichu komengekitu. Komi kaa chito, kosich rirenet, kosich chomyet, kosich chamet nombo Jehova. Kwo kondo. Ako neming'in, tinye lakwet agenge. Ak kwo kochang'a rabinik. Ko ngochang'a rabinik, kosindoni metit. Okose, kijanayandani, kotomo kai kokete karit. Tomo kai kwendi Mombasa. Tomo kai kokete karit sikonde eut kole. Komoche koyai choto kotar any asikondo. Anibuch ine ko kandoinatet, kong'etu ko kandoinatet. Kandoinatet keriben emet. Ko kandoinatet nekinyo Kericho ni, ko kinyo kandoinatet age nekelelen kityo sore amun ma ngwany koromengekitu murenchu mising. Kot ko meongen ole kakekonin kandoinatet, ngot ko ibo Kipchebor kou ane, kakekonin, ibwat ine korwoi metit. Inai ile kakikonon kandoinatet, ako nekakilipanan. Ayochini ine emet. Matiwe Nairobi non, murenoni, ak Mombasa, asikoteiyo biik. Ko karon kenam, ko karon kawo kandoinatet, kowekyingei katetab biik. Inam itei any buch en koreng'ung ako memi rabia. Ya tengek nebo kutuswechu. Ya kabisa kutini, ngot kosiben okot buch kole, ot kiamwoe alelen, en kandoinatani kowendi, ko kiaker kabisa ale, uon kisasech timbilwet. Kisasech. Inamwowok ra kwa boiyot. Kisasech. Ak koboisien lembeita. Kilenchech tekwech referral en Londiani. Kikikany akoi nguni. Kolenchech tekwech airport ne kiabwate ot ale okot abun ak ane ndegeit nganda kiabun ko kimang'eten nikikamwa timbilwet kole tekwon. Kiarorta tukuk chechang. Nguni chego, imagine chego. Emet nekararan neuni nekikonech Mungu mani murechu. Kebakachin ine kabisa kobet kounon. Chego neto kipakeni nguni chekyok. To supermarket abalelen konon chechon o, konon Kericho Dairy. Mananas chemi yono chechang nea. Le chekitilen mbar sinyokeonat biik en karisiek kwal. Kalya makiadden value those things? What is happening? So, MCA age tugul, ngot komi kijanayat ireu neborchinigei ng'echeretab MCA, ikomotgei korok. Ikomot itit. Mang iniiku MCA, it is not a luxury. Kenyo indochi biik, inyo indochini lagok chemotinye sigik, inyo indochini mosogik, inyo indochini lagok chemoityin elimu. Inyo indochini boisiek che anjumikok, inyendet neborchingei koker kole kosich boisiek rabisiek. Hii pesa ya uongozi sio pesa ambayo ni ya raha. Ngot komi biik chemiondos en koreng'ung, ko inye nenyolu iker ile bichu komionso ii, komi kerichek sipitali yon. Tomo aker MCA nenyun kwo yon ak kowai kabisa, kowai kole kalya simomi kerichek ireyu? Kalya? Kiwoche. Ak ile gavana arekuke sinai. Konai kole kameman ngot korekei ko koik mumek. Koitu kerichek. Kalya son koruiyoso biik en yon komionso? MCAs korok ko ibwati. Chito nekaam ting'oek, chito en gaa yun, ile konyone referral. Kibwone referral, referral ko nenyi korok. Kokile sipitalit is ne yon kakoyechinok, koyechinokse en yun. Maman ii? Maman ii? Kolya sikonyo chito man nebo malaria nekokwer mosquito nekose man kole uon ka nini, nekataryokto kityo center yono. Kekwerchi chombo, ot ingen akine kole malaria ne chu. Tot kolei daktari ruton amun ingen ine kole malaria, kolei chokyon owo. Ko mami daktari yun, yoe nee MCAs? What are you representing? Referral, amwoi ra MCAs, referral en abusnatenyun ko sipitalit neo. Ne yon kako, ak mionwogik yon kakotemenen biik. Ko ngunon biik tugul en ireu, county nenyo keriforeni kobwa reu. Ara kakirifaren nebo ting'oek, okot nekaepkei. Okot non matinye appetite. Iwe. Yani bichu. Inamwokit ne sona ale kikebet. Okas murenchu. Ngot ko kokoit kasarta nekikorengei referral hospital, ko kakebetye. Haya, koyam yon ng'alekab health, ng'alekab agriculture. Nyolu ko MCA age tugul amun inendet ko oversight nebo biikyik. Konyolu koker kole kainet biik ng'alek kominso biik bwana. Ma ngeit county neng'ung kobore biik. Ptoik en yon kobelse alak en yono, kolyonen alak en ireu. Kikole bichu yoe alak beek, keyat tukuk. Kalya singeit county neng'ung kotaman kosisikei kole mi biik barabara tebotos kolelen meteben ot ile ani we. Ateboni kaburoni kakibur saa 2 ako itinye kwondo ak look ako kakas ot kele moe kochut ko, ko kasing'ung en yu ko nee? Kwani meteben? You have to make your ward to be very healthy in all capacities. Ana une? Yes. Ngeitu in garage ireyu. Yu kiyoe, kichoben karisiek. Anan ale ngwany, nyone nenyo, nyone nenyo. Kotor ale nang'alale Chepsoili. Ait carpentry yun amache in atech in. Mara amache sobayat. Kwake, ele kibelsen, kwake. Kiba ano chechok bichu? Ana len kityo kikuren dialdial kityo. So, kandoindet age tugul, when you want to be a leader, matinyon ireyu ak metit nan kitikin. Come with a sound mind. We are not fools. Bichu koma fools. Yon inye iyoe agenda ako mating'olu tukuk chemenye imuche iyai ibakach. Chomin biik kora kosir ilei biik konyotekwok melit nebune barak ireu oo mami beek. You are lying. So yon inyone kandoindet age tugul ireu, inyo ing'alal tukuk cheimukokse, ko chemaimukokse, bakakte. Koberurin ot akinye Jehova. Lakini ngot iboisien ng'elyeptang'ung kosai kou nombo ndaret, ko karon kamong imanit, komong'u chukiche. Ako nae ole miten kek. Ngot ing'al Kipsigisiek chu sikochubis, iroroe ak inye, iwendi tamit agenge, inyon any ibokitote, kotatun ak inye kerorechin kele, ikere any weroni, kiwo nia, lakini komako iwo. Kwa haya machache, ama obirwon eut uon kaang'alal. Olon kichakwani kandoik, kotoretech Jehova kekwai kandoik asikoba barak yun, koba kotoretech. Nibuch, kongoi mising. Thank you very much. Uon ka in, obirchin ne kabo eut, uon kasome. Obirchin ne mwoe Bungo. Kongoi mising. Kongoi mising. So in, order, order. So, okere kitesetai komie, kimoe ng'alek che kolmototik cheu choton. Amoche obwan, ngap ko kolenchon motinye ng'al ndamun ane a moderator. Ko momoche amwa, lakini kitinye ng'alek chebo jua kali chemi yono. Ndokose biik chekikitilyo kokitilyo en pilotishek chebo jua kali. Ko biik kabisa cheter bichok, ne le kikonin kityo ketilun pilotit asiamen 50,000 kila arawet. Ko biik ng'alechon ko ng'alekab MCA-shek chekinyolu konyo komwoi biikyok. Andamun biik chenyokwech, biik chebo ireun nguni, ko biik alak, ko cheyoe kasi ko biik alak, ako mbaret ko neng'wong. Karibu bwana. Non asome akatak ale oamune. Alen wadinyun ko Kapsuser. Ako amatem tochin. Alen amang'unen Kapsuser. Ako ni amache amwochi tochit. Alen amang'ololchi tochit. Inendet ko kikale nyukokwany iman. Lakini kibur kenyit agenge, uon kobek betri en tochinyi. Komatukokwany. Aya, konyokonam kochobwech barabarosiek, amachobe culvert. Inyoru oret dakika kidogo, ko kakobek oret. Amandoi culvert. Kebe, miten, mi etiet any age nekile chobe bridge nenome oret newendi Jericho ak James Memorial letong'enini noton. Koibe chito culvert, ibe chito bokochobe etiet ak kobir pichainik en kiunjut nechortogei malonde ot boskilit. Yani, ikwong'e iman ile, ak ibebir pichainik ak ile tesetai on process kasit. Kit age, konde kijanaek driving. Kilipan kijanaek rabisiek nusu, mamong license. Yani, kijanaek alak kora kinyokoba, yani, kobokonam driving en oldo age amun mamong license ak kekwong'an kele rabisiek chu kikakilipani kiba ano. Kit age, ko nebo biik chekakimut koba olimbo nini, Chepwakan. Ui any kasit en yon kabisa, amun karibu lagok choton chikamong en Kapsuser, uon agenge kityo nekisich nini no, opportunity noton koyai kasit. Ako mabun kora inendet. Kitindoi connection en barak, mabun inendet. Kikakitimen up kele, yani biik chikisom ng'echerok tugul ko kikale nan kesapote weri. Lakini kinyokotyar bichoton, tar bichoton nguni kotonondos icheket, moe kosom icheket. Ara niker kamatukotoret bichu kikotimeni, ilelen ko kitotoretech iman, alen motindoi ng'alek chechang. Obirchin eut kijana nono. Kandoik choto kimoche kolitak biik kounoto nono. Amoche in gender agenge, asi ako yon kang'ololi chito ndamun angen ale gender nguni kocheng'e my protection. Ko yon kang'alal kit nekang'alal, osisike, to alechi ng'alal ak inye, kokas? Ngosisike tuyet, karibu. Karibu, nito, nito. Aja, mename kouni ng'ak ine. Kale yan kakoit saishechu kelelen kalyetab Jeiso. Ko amune? Katonon ak ane sa protecten my MCA from Kipchebor Ward, watchman. Kokile yan kayai chito komakituche. Boisionikab watchman ane ko kiroker. Among'u ale bicho woktos ko biikab handouts. Ane komalen ale ka protecten watchman amun kikokonon kiy tomo. Kimi etioshek chekitom kechobwech kenyisiek chechang, konyo kochob watchman. Mi ortinwek chekiyoche keyat, kiyat watchman. Ngeba ng'alekab bursaries, yu kikayan timbilwet kosainen, ko kikonech watchman ako kisich chitugul bursaries. Keba ng'alekab BBI, kiomi public participation, koabo Kipchebor Ward. Watchman was among biik chemavotenchi BBI. Mabir yes watchman, kiesio. Ako kikiyoe public participation en Ainamoi. Ko ki biik MCAs chekimi, ko ki Cheruiyot Bett, Surveyor, watchman, ak Tarimboit, ki biik ang'wan. Ko na kanaitu korisan kwong'et atabwat koron ale anan mami ye yoto. Kanakas kele kibir watchman yes, ami any adefenden en yoton amun kiomi public participation. Ako ndamukokse yon ketonon, imwa kit nekiiker. Echek en resop kingen kele kiyai watchman kasit. Ako kibire block any. Kimoe watchman kotestai kokes boisionik chekiakonam. Kongoi, obirchin eut. Kale bire block, madam, ko makingen kele bire block ainon, imuchi kobire block ne nenyin anan kometech. Ng'alekab contract. Ng'alekab contract. Komakinome ortinwek en Kipchebor Ward. So ole contractor watchman, ama ibwon ile iman ki contractor, ama iprovenwon amun kingeyote ortinwek en netai yukinye tugul ko kitam ko watchman. Among'u ale ame teta ole mi, ta koyaak kasit. So, wait, order! Order, members! Order! Order, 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 order. Order! Order, order, order. No, no, no. Out of order. Sawa, sawa, kaketar. Kaketar chebo this lady. Kaketar chebo that lady. Order, order, order. Order. Kaketar, kaketar chebo third lady. Order, order, order. Bunge. Sawa, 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 olo. Okas kouni, eh? Order, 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 order. Order, amache kouni, eh? Chairman, 1 minute. Amache amwa ng'olyon agenge, ande line. Uni, chairman, nyamaza. Sawa, uon kakele madam out of order, kale kewir kap police, sawa. Mi chi nekoker en yu, ako kakemwa ng'alekyik. Maunoto nye, kokile ndoitu arap Cheruiyot, kemoche sikonyo yu, sikikochi nafas podium, ko ki bunge la mwananchi, koapologizen en kiy nekokamwa en kutinyi. Makoi kunoto nye? So arap Cheruiyot, tafadhali nyon yu. Kakemwa yekai kele, kakemwa yekai kokakomwa chairman kole kit nekokamwa arap Cheruiyot, number 1, ko kobunu kutinyin. Ako komoko maoni nebo bunge. Maunoto nye? So kakoib hatua chairman, ko ko apology neka behalf nebo ne? Bunge. Lakini kimoche arap Cheruiyot koapologizen as a person, ak iwithdrawen that word, ako going forward, en bunge ni yon kenyon chito ak kekonin nafas ing'alal, mekuren chi ot ndamo kandoindet ot ng'o kaina nemonoto. Monoto nye? So kakisom tugul kele ongikoin arap Cheruiyot. Ye kakonyo kat, komakaketar inye. Bas, kongoi. Arap Cheruiyot. Karibu, karibu. Bas, ochamgei borioni. Ochamgei. Ongele mutyo. Mutyo. Bas, koen amut iman alen koen ma zaidi. Kale alen koen ma zaidi amut, kotor kemwa ng'alek. Lakini komalewen rote ng'etet, kwale kisomoni ak ng'etenyun en Kericho High. Maunoto nye? Kole kokamwaite, kwale kisomoni ak ng'etenyun en ano? Ko kot ko kokas kong'wanit, ko pole. Anan une nye? Alenchini Kiptoiyot pole. Lakini msimamo nenyunet komi yoto, mi roriat. Sawa sawa. Ingele. Hello, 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 order. Order, order, order. All order. Ingele nyolu kemwochikei imanit. Ko yan kakwany ak emet inye, komanyolu kesor emet ama olda age. Sawa, sawa. So, kongoi mising. Pole en Kiptoiyot. Makobek ng'alek. Sawa, chairman. Makarokas, karosom nyoetab kat, ako kakonyo mwenyewe akosom nyoetab kat. So, ko chito netakoibote ng'alek chesire chekakemwa nyoetab kat en, ko chechik ako kidefendeni kora weroto. So, makevictimiseni weroni, makevictimiseni tuyoni, ndamun kakewithdrawen ng'olyonoto. So, chi age tugul nekokas ng'olyonoton, komatakoibot. Karibu. Kwane netare, sasa. Bas, ochamgei tugul. Ochamgei kokeny. Amache awekchi Kamuktaindet kongoi ngamun kakochomwech betuni bo raini kora. Ako kimi ireu keng'alalen bandap tai nebo Kericho. En kandoik tugul chekerech chebo Kericho, ko matin kouon kachulchule moet. Kinoetenech kasisiek tugul, ko nikiobakakwech, ko nitok keng'alalenak. So yan kakibwan ak keng'alalenak, inaona ole kasisiek chu kiotukwech. Ak kemoe kwai chitugul kasit nekikikochi. King'ololen raini nebo MCA. Onyolu keng'ololen koron kenai kele kasitab MCA niton ko nee ak nee ak nee. Sikor makimoe ngewir Kipchabet, kole kakweron Kipchabet nekama ko nenyun. Kingen kele MCA konyolu koiwech oversight en county government, koiwech legislation en county government, ak korepresentenech en county government. Arokeni ine na ngekerkei en Kericho ak ele kibenditoi development. Amoche awekyi korong kongoi MCAs chekibo koesio BBI. Because kinoto kit nekimoche biikab Kericho. Lakini chon kibo kole yes, amoche kemwa tugul kele shame on you. Kingen echek tugul kele kimoche biikab Kericho kele no. Lakini kingoba MCA kole ot ndo kibire yes ko kakoik echeken. Makimoche kenai kele echeken. Ta kakong'alal mokoriotab Kericho kole no, kometinye chomchinet ibo ile kabore oker ko kokokwai bororiet ake kouni. Ani any kingwo kotini ak kele mochoboti ko kiikaste ano i MCA? Kokile bichoton kingoboe kobir yes, ko kiteken the shortest time possible. Kiwipengei ak koit bunge. Lakini kaketar kenyisiek 3 komanyor lagokab Kericho bursary. Lakini mami neng'ololen kole koseretyo lagok. MCAs ichoto kokeny, kingokakole timbilwet, borchingei mbaretab Lesebet. Kesir wakili nekibore Karim Khan ak Bosek. Ak en ng'omnotetab MCA, ngamun icheket che approveni kole rabinichu keboisioito ano. Anan enye, en ng'omnotet nekitindo, kokon chomchinet kole kelipan Bosek koter mbaronok chuno. Ngeng'ololi saisi ko kikowek mbarenik choton, kibois rabinikab Kericho en imanda ala kekichor. Ongetelelyi any komi MCA ak kolenen aribe malikab Kericho. Amache komwowech MCA age tugul, nong'ung'et ak nanyun. Malik cheribe kobo ng'o? Because kot korire mokoriot kole kakechorenan tugukyuk, ii ng'o nyo ilenchech iribe malikab Kericho? Mi chepkamatut nekotor komwa en yu kole kotitinye evidence kele yoe MCAs contract. Mamwoe chi kaina. Kamwa kityo, mi tuguk kisinye chekekere, we don't need rocket science. Kingen kele MCA kingekwoe 5 years ago, ko kiune lengunyin. Ak kingen kora kele MCA age tugul konome siling ata. Ingetes mshahara chechiket ii, mpaka Kapkwaria 5 years ii, kochutekei ak malin chetindo. Maswali nekitebengei any echeket tugul kelenen ii, ala kitun koroi lengutab Kericho ak koboisien koik chechiket. Akuye kes? Because kikisomose sinye. Ako miten inei atat kele MCA age tugul, makilenen nyokeng'ololi en bunge nebo Kericho kele kilipanchigei ata murenchu. Mwoe CRC kole kiliponi MCA siling ata. Ingocher chombo harambee ile ye, ak kocher chebo loan, kong'etyin ata? Amoche kemwoengei ukweli. Ingocher chebo loan chu kibesen, ak kocher chombo kowirtote en harambee. Ingeng'ololi saisi, kelenen kiptainik chebo Kericho, lakini kiptainik en malikyok. Amoche kemwoengei ngamun echek tugul kemiten melit agenge. Yan kaking'alalen kandoindet ko kamokeng'ololi keweche. Koking'ololi ngamun kokochilech kweyot. O yan kakochilech kweyot kemwoe kele iye matakoanyinyit ireu. So kimoche kemwochingei kele malikab Kericho ko kikikochi biik koribwech. Ngamun matakomach boribwech, kemoche obwan gaa. Kimoche obwan gaa sikiyokten chebo korepresentenech ak konai kole kamakwendi kwa niaba yake, kaendi kwa niaba ya wananchi. Osawendi atore. Because kokile MCA ak gavana komoe ko Siamese twins. Moe ko twins chon kituiyo kole. Because ake ko proven kole kelipan, ko kasome ake kole ongelipan, ala nee nyi? Kingen kele mawendi inye timbilwet ibokomunye, ko kicham komwoe timbilwet kole ribe malikab Kericho koboto MCAs ichuton. Amache kityo abokokyi ng'oliot agenge. Makichubin amakiberurin. Kibokokyin Kamuktaindet. Kotokinam malikab Kericho, komi nebo barak nekere ng'alechoton. Asanteni sana. Obirchin eut wechono. Makitete kiy en yon, amakichuchuchi, ng'etu ak Kamuktaindet. Harambee! Kericho kwanza. Harambee! Kericho kwanza. Alen kanyon ak ane samwa ng'olion kidogo akobo MCAs. Amache ateben ak bororioni ale MCAs chekitindoi en Kericho ko ata? 30. 30 times 2 ko ata? 60? Ko 60 million chekiib MCAs en kasartab BBI nekimatokosir. Ako BBI noton nekikiyai ko kimokobo imanit. Ako biik tugul, MCAs tugul chekibir kura ak chemobir ko kibir tugul. Kiam tugul. Ngap king'et bichoton che kibendi assembly kitonyolu koloche suit ak korat necktie. Kolach sports shoes, nini, sports shoes ak track suit. Ko kibendi nee akoi logoiwek, kiyonun iman ichut assembly ak tuguk cheu chon? Iyoni ng'o? Ongibukten, ongefagian tugul kele ise. Ongobek. Ongobek tugul. Kongoi. Kale Bamong ongobek tugul, ko achek kelen kobendi gaa tugul. Bendi gaa tugul. Mabeku. Karibu. Harambee! Harambee! Kaomwa MCA chebo Kericho County. Kibitisan BBI, makiunye kelele mabitisan. Kibitisan ak korwai korop kityo kora kotach rabinik en yoton. Amamwok ine. Amun is kiba kinoker en simoit, komi MCA chebo Kericho ano korop kityo. Kilya sikoba yoton makicheng'e rabinik? Ikere ile mamach Ruto. Anan okwe? Bas, amwoe MCA nenyun, Obakato. Mayai kasit. Kot ko oin kikimiten ak daktari nebo yu. Bas, ko mayai kasit ako kiasomonchi Obakato. Kialenchi amache labit en dispensary. Amache maternity en dispensary. Amache kotab takitari en dispensary. Amache kefensen dispensary. Amache keyai gate kou oeng singeibu kerichek kobwa dispensary ko kobune karit ako ami nebune biik. Ale koiyai nee? Tomo iyai kasit. Ale teben bichu. Mayai kasit. Namwoe kole amumechi sim card en Bureti, en Chemosot ward. Kerkei konam chepyoset anan konam chayat. Akere ale bo biik chayat kora amun bo boisionik. Bas, nebo oeng MP konyo keyoiwech oret nekikwamondos lagokab sukul kobendi sukul. Bas, kongoi. Obirchin en tuerono. Katiny MP ako tomo betunyin kotakeng'ololi ng'alekab MP. Kaacham ane nikobo avocado. Karibu bwana. Harambee! Kericho kwanza. Ko ngong'et MCA non kikobir yes ine ak konde poster nanyin pichaitab Ruto kole nee? Makang'alech? Amekei kebutan iman buch anan kimut kiwanjet stadium ak kinde kirokto. So, momoche takeng'alkei, moche kemwochikei ukweli. Kot ko kibir MCA neng'ung yes, ako konde kora poster nanyinet pichaitab Ruto barak, onai ole kang'alak. Kataboisien ng'oliot emomo amwa. So, ko nenyunet kekuren watchman. Mataya chichi. Lakini kichang'a brokaek chik. Komakayait. Anibuch ine ko noker ko kikwai kora lakini kaikai kwo gaa ine kora. Ara ii, bendi gaa chebo Bureti ak Kipkelion kong'et ko kang'o. Kibokioni tugul. Ak ongesochin any kesom pastaek kosochinewech chechutu. Main koek torok. Ak kotoretech Mungu. Kongoi. Obirchin eut ano. Omune mokorek? Omune korok? Amut ko kamwa ale baret baret, si ndio? Chi nekikebarech keborin ak inye. So, bichon kikapitishan BBI, koyoche komi independent tugul. Kiboisien chamaitab ng'o? Kiboisien chamaitab ng'o? Chichi bo Baringo ko manenyon. Lakini kikoesio biikab Baringo. Ko kiong'o. Yon samis, yon kasamis, kasamis tugul. Bendi gaa tugul. Koyoche komi independent. Kiyobo kole yoe Ruto, nyoetab kat, chamwech chamait nong'ung keboisien. Ako mi kit nekokamwa amut. Bichon ko chon some MCA. Koto kanam makosa nebo BBI MCA agenge, ko mekwelkei non ingo ile kosib atia nga keonen kobo BBI nino. Mi makosa neng'ung ak inye. Kichuchukoni pole pole, pole pole, pole pole. To kapangan lainda nyi en yu, kele, ehe. Chiche kikepitishan BBI, iwe bia taban yo. Ehe. Kong'et chu kong'et. Ehe, kikemwa ak inye. Yani pole pole, pole pole, tor kenyoru ak chito. Let me assure you, bichu tugul chekimiten yu, en kibore nee, Kipchebor ward, yuton is? Echek chekindoi MCA. Ma lazima kosomote en oli, echek chekemwoe en yu. Ako chekimwoe en yu noton iku MCA. Kongoi mising. Kongoi mising. Mekere kijanaek che, karibu Makan. Obirchin eut Makan o. Ak kemwa Makan komie. Nam kole, nam kole. Oh, kiname kole. Birchin eut o. Harambee! Kericho kwanza. Harambee! Kericho kwanza. Sikemwa iman non kibore bottom up. Bottom up. Bottom up. Bottom up. Kele kokile kikwer ang'wan. Kokikwer ang'wan. Bas. Kimi ra County Assembly. Ne noto kekuren legislature noto? Legislature neming'in, ako nekikoek bunyot en echek tugul en Kericho County. Kingechop assembly ni eb county, ko kikilelen sinyokopcheita rabinik cheyoku barak the finance kobwa county. Kobwa bichu komi yu, koutyen kole mokorechu kiyokto, ko chenyolu kewektechi rabinik koba ano? Ingemwa tebesonik kele MCA nebo tebesonik ak nebo Kapkukerwet, kerkei kokisomanin anan masomanin, kobire tugul en tebolit agenge kole siling chekile chekikochin oret. Unoto anan maunoto? Matakai ing'alkei chito nemi ibore ile kaikai nenyun kochop oret. Ngot ko 12 chekichopen wodini, ko 12 chekichopen ano? Onam ng'omnotet en yoto. Robinik chekikoito alak tugul kopchechingei MCAs korok kele inye itelelchini ortinwek, kobokoik ministayatab ortinwek ako MCA kora. Sikokany niton ne brokayat any ko. Kochop oret mita 3 neng'eten yu akoi ano kwe. Amamiten en Procurement Act ng'olion neuno. Yei raini koreng'ung komawalekei karisiek oeng'u, inai ile kikolyonchin chichon inye. Mamwa ng'oliot age nekatakitesyin. Ako rabinik ko chekuk, ako lenchi mache tano. Tot konyor? Tot konyor? Kit nekibarech en MCAs ichu, kiba 100 million chekitakichoben airport, ako rabinik chok. Keyai survey kit nemomondo, amatakomwoe kole kiba ano rabinik choto. Yon nyokosome ra MCA en ng'echeret en Kailei, 100 million chu kibo eun, anan ko basic first chekochobwon kwochonon ndugu yangu. 100 million anan ko basic. Ngap komwoe kole mochobok nin kechop aino, kechope basic korok. Kimoche ra kemwa MCA nosomen karaini keleini choboken ng'ong'omekitu biik ot chepyosok chemi gaa. Tebeni kole basic ko kokenai kele kile basic ko kerichot ak beek. Mi beek nguni? Maji iko? Maji iko? Hakuna. Moche ateb ale en Kericho nekimi the highest point, koyomyo ainosiek? Koyomyo? En nee sikekere karitab KEWASCO nan koi kosore beek en Kapcheptoror amotinye beek amenye Keongoi, ko lama nyokwolde beek chebo raon. Raini kebendi melit ketoche beek. Sikomioso biik kele kamioso ngap yachen beek. Amami kerichek ano? Ako nguni kamal chito pichainik ak rabinik chok, kobirenech rabinik chok, komal pichainik kong'eten mwisho akoi ano? Mwisho. Kimoche rat kebirchi nemocher pichait. Obirchin MCA nemocher pichait. Ondocherwen ndonyo, ocheru kiptotab boda non kakeeten kasit nguni. Weka yeye ndani kwa assembly. Ak oribengei man nyokonyoe ng'olyon ibore watchman, aba kobo PID kora en yu. Ak kelata mkokoteni. Kikola watchman, aba ngechorkei kora sikechorkei man. Testai ne iboisien kainana. So, satare, ale Kericho County, bunge nikikinam nebo mwananchi, komi live raini, okimwoe ele, okot ndo kimiten mrengo tofauti tofauti en yu, komakibirekei amakitortoi chi, mwoe chitugul sera za. Chito nekase ile kalal maat en yu, ko kong'alal bichu mising, ak ibestakan che inung'uon istokone kila, utatupata wapi? Nyon amenan ngap naat kainet. Moibwon imyet konyo uni. Kwakas kele mi checheng'on. Ko kikesoean koyomi yuno. Olenjin neu ane kikonai. Kayon malo kimong'u kora. Koto kibata arap Ruto makimong, ako kikirwokyin akichek. So kotimenye irwokwon ile kamwa ale tom iyai kasit en yu. Okot ng'alekab Kapchain chu king'ololen, chito nekibarech ko ng'o? MCA. Ng'o nekikas MCA nenyin kong'olole? Angot kong'alale ra, komi Chepkembe karon koe chaik ak konyo ak bashait. Kimwa anan matkemwa? Kimwa anan matkemwa? Kime keteben MCA non kiit ward-inyin Kapchain kele kikomwa besio akobo chaichu? Kikomwa? Ako komieit, okot echek kebwone Samburet komalo, sikemeng'ishe, sikemong'u tugul, nibunu karit kebunu boda, keitu kora ano? Kimoche kelenchi biik chosome ng'echerok, ng'omen raia ra. Ako kibire komie. Ako kibire kekere chito makitokyini. So kongoi mising, ngomwa chito age, ak onai ale chobotin raia chu. Chobotin raia raini en MCA. Mami chito ne adui en county kotomo ot gavana, ko chito ne adui ko MCA kotomomuche kotelel komie en assembly. Kongoi mising. Obirchin eun makano. En report neitwech, neitu nguni office, ko kakole en Tarimbo kamiten mashishekab soit, amwoe kit nekamwa. Kale kamiten mashishekab soit, ometeon karon saa 10, ko netai komi ireu, olechini nee? Akwek chemwoe, akwek chemwoe. Konyo ala kotebi. Order, members! Order, everybody! Order! Order, order! Order, everybody here! Kakomwa makarek chebo Kericho, mbunge nebo Kericho kole konyo Tarimbo anan matkonyo? Kakomwa mbunge nebo Kericho kole konyo Tarimbo karon anan matkonyo? Kamamwoe any. Harambee! Harambee! Akotok bikyok. Oboiboi? Ane kotinye ng'al oeng kityo amwa en yu. Si karon kebendi debeit kecheng'e kandoindet, kingen komie ng'alek chetesetai en county government nebo Kericho. Kikokilechech kiale mbaret nekindo ng'alekab beek en Duka Moja. Ako mbarani ko ki worth 100 million. Kele kakial mbaret nebo ng'alekab ne? Duka Moja, chebo beek. Bore tokiburi en yu ko kimamwowech bichu kole Chumindet komi tuguk chekebore giving back to the society. CSR, they give back to the society. Ko king'et chumbechu bo Unilever, ko given back to the society ak kokon mbaret. Ak kelechok kokial mbaret. Maisto keker kele kiba ano 100 million. Ak keteshi chebo kapindege chu kakemwa. Bikyok bo Kericho, mi ng'alek yu chebo Kabianga. Kitinye Kabianga tea farm nebo county government nebo Kericho. Ako biik chekimanageni Kabianga ko ki Finlays. Lakini kike withdrawen kasit noto en Finlays ak kowekyige County Government of Kericho. Nguni county government nebo Kericho koliponi wafanyikazi chemiano yundo. They manage the farm. Ani rabinik chu mong'u en Kabianga ot bonus chu rabinik chu kobendi ano? Masitokemwa noto komie ak keker. Karon ikere biik kakorwai Kapchai en yun ak kobokobir pichainik ak MD. Ak kole kata sikol. Kolya maikurech ak echek kata sikol. Sikokebir pichainik tugul kerkei chumba. So ongeripkei bikyok, karon iwendi itebeit inai ile sobeng'ung nekere en tai yu, sobetab lagokuk, sobetab bikwok. Maton tokebir kura kityo tamun kecham chito. Ongeker boisionik. Kokang'alalen amut ng'alekab oversight ot en ng'alekab sipitalishek chuchok dispensaries. Noker dispensaries chuchok komomi kerichek ot nguni. Ako momi chi netweku. Mi kowet kutit ile kitweku. Amisie biik. Kiaker besio en wian ele kikisir kele mi mbaret nekikikon, kiketech dispensary, kikeallocaten nurse, mi kerichek, ako niit yundo ko koik chekokinde taban kityo. Bikyok, karon kebendi tebeit ongeker komie ak kisach. Maton kikoin kityo kura. Kot komi yo majaniat, ngomi chumbik, ngomi ne, okoi kura noto. Bokolong'unengei ak ine tamun uon koek ng'alekab kilong'ei kityo. Mokekere sobonwekab bikyok. Konon kityo bikyok, lakini ongetestai ak kenai kele ra kewale. Bendi gaa raini, okot nenyun kiamwoe, angen ine kole kiamwa, wendi gaa. Tarimboit, amustoe, kwo gaa. Wendi gaa. Wendi gaa. Mokeng'ole wananchi. Kikeng'omekitu kosir. Kinyokong'al biik en yon kole kibetyo rabinik over 80 million chebo beek en Kapsoit. Over 80 million. Kiboiboi water project ko kikiallocaten 44 million. Nguni ko kokoik monument, u koroi. Bikyok, mi project age nekebore Kiptunoi water project. Woktos biikab Kiptunoi tom kai konyor beek akoi ra. Ako mi yu kolechok bottom up. Ak nyokobire pichait en yo kole kokimi ak Arap Ruto. Chairman nebo UDA. Makitinye chairman en UDA nebo Kericho. Matkeng'alech. Karon keweksei debeit kenoe kele ng'o nekikoini kura. Kwaker oin kakonam kobal paipushek ak kole amoe arek beek koba Kiboibei. Ak kole beekab KEWASCO. Amache somwowech ole KEWASCO ko private company. How comes now? How comes right now ko kakonyokochut union ak county government nebo Kericho ak kikoi biikab Kapsoit beek, biikab Kiboibei beek. Bikyok, maton tokeng'alech. Kila ingeallocateni rabisiek chebo oratinwek kele kakichop oratinwek 10 en Kapsoit. Kelenen kakikon rabisiek keyat, ketem, kinde baram ak ketyech. Konyo kole chito acha, ayote kityo situn nyokechob en tai yun. Nguni niwe yundo ko mbarenik kityo chebo biik. Kwalen ibu kotakiteme si karon kinde bandek kele sikwam lagok. Bikyok karon iwendi chito bendi kura debeit. Ingoik inyeken nekebirchi change en Kericho County. Kot ko inyeken ibir inyeken. Maton tokebe kele kakiribe chitonyon. Kot ko change ibir inyeken. Kot ibire opposite inye ibir inyeken. Mi kit nekokamwoi biik. Ako maunye raini. Bichu kot kobwa bichu ak nyokolechech ile kakeamuan kele Arap Ruto, komoe sikeker Kericho komie. Tamun ng'ole Arap Ruto en yun ak kikoin kowek komelen yun keng'etu en yu echek. Maton tokeboisien biikab Kericho, ongeamuan ak kebe tai kibagenge. Kongoi mising. Kora kemwa kiy ongilen chito Arap Ruto. Yon nyosome Tarimbo kura, ko makisome Arap Ruto, nyokosome kura. Yon nyokosome chito akot CS Keter, yon nyokong'ololwech komoche ng'alekab CEO, kosome nenyin, masome nebo Arap Ruto. Arap Ruto echek kingen biik tugul Arap Ruto en Kericho. Kerke komi kandoichu alak ko mami, kebirchini Arap Ruto. So, hiyo maneno ya Arap Ruto kwa kampeni yako toa. Sisi hatutakubali. Kit neamoche amwowok, order members, order members. Kit neamoche amwowok ko agenge. Kit neamoche amwowok ko agenge sikokochini weri ndamun takomiten ng'alek chemiten tai. Ko kakomyeit biik, ndamun angen ale tinye biik nguni tarimboit, ako kakokas ng'oliot nekamwoe bunge kolelen mat kolyan. Kamamwa mat kolyan. Ndamun kokonai biikab bunge kole making'ole, yon kakikon nafas agenge kelenchi nyon ireu, inyon betunoto imete kiy age tugul. Kenai kele i serious. So, ng'alechon kamwoe kora chorwenyun kolenen bebir inyeken change, ko makilen kibire inyeken. Kibire tugul ne? Kibire tugul ne? Change en Kericho. Oamune tugul. Korong kame amwa kainutikchuk, ane kekurenon Arap Kemboi Robinson, o abu Talai. Ko Talai komiten Kapkukerwet ward, o MCA nenyunet ko Collins Kibiego. Kolo. So kaomwa tugul ole kikofailenech MCAs en ng'alechan tugul, komamoche toketyi. Kimiten ngunon en ireu en makosaisiek chekikyai echeket kebirchi biik chemabo korepresentanech en tai yuno. So in a very short time inomoib ame kityo aeducaten biikab Kapkukerwet ale there is someone who have been fronted by business community in Kapkukerwet to run for the MCA. Ame awonen any. Ame awonen biikab Kapkukerwet, matobirchi koruon kabisa angamun ngotobirchi next, okay, kakile kiwole simokakotar. Kale ngotobirchi next, ko tatun kiumike kora en ireu ak sikebire porojo ak kebire korojo. Si unaona? So, ko kale ane, reject this puppet, ak orejecten project, angamun project nebo biik. First, ngot konyor nafas yenye nina work very hard mat konyor, ngot konyor nafas akwo in county assembly yun, keserotosi kabisa. Members, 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 amache amwochi weri alenchi kot ko mang'ololi matinye chito nemwoe, ko withdraw ng'olyondoniton en nguni. You withdraw, anan kong'alal komwa kainet. Ak ise koroito. Withdraw koroito korok. For security purposes, ko kame aek very careful ak ane tuguk cheamwoe. Ingen, those people, those guys are powerful. O imuch nyikikwirichan en yon asikora wakat. Si unaona? So, it has been better for me, ndabwone nyikoandenon, alele kamamwa, ala kamwa kainetab chi komamiten ole tos koandenon. That's why, ame, Mr. Chairman, allow me just to say, and nisimention any name. Yeah, but you withdraw that. Koroito you withdraw. Okay, ngot kale koroito, nime withdraw hiyo. But there is a person who has been funded ak kefronten en Kapkukerwet ward to run for an MCA, business communities. Ame keker ak keeku careful. Kongoi. Kongoi mising. Amache amwochi weri. Stop, stop, stop. Order, order. Kakamwa ko choto. Ochamgei Kaburei. Harambee! Harambee! Chamgei Kaburei. Ochamegei murechu. Ane kekurenon Meshack Arap Cheruiyot. Abunu, okay, ami waditab Kapkukerwet lakini kaa ko Londiani. MCA chechuk ko aeng ngunon keng'olole. Mi nekebore Deno nebo Londiani, ko ake en yu kebore Kolo. Kolo kiabirchi kura. Keiswe? So ina Kolo kingebirchini kura ko ki werto nekikitikin nea. Lakini maajabu, kiwo kolo, kiaker konyil somok kityo en 5 years. Somok bwana, ako mi kolo Kericho ini. Kwani kimoche kecheng'aten en county kobo konakech chaik anan nee, kimokemoche chaik cho. Ngonai kolo kole ng'omen bichu, maberber muren chu. Maberber. Nawa Deno. Deno maajabu ko kikisomoni twan en Chepwakan. Ngokas ine komie. Kikimi twan Chepwakan yu. Akoi kinyon koik Bakule, kebirchi koik MCA. Ak kikochi koik ng'wany to chairman nebo committee, tinye bichu committeesiek kosinye en MCA yu, en yu. Kikochi koik chairman nebo health, committee nebo health. My friend, kiawe sipitali bwana saa 1 nebo lang'at, kiaman mbu. Atwep ale, okwo sipitali kwame buch mbu. Nda kamecheng kanekei sikonyo kinyaech en sipitali. Kiaman mbu kokwong kityo. Haya. Akwa ane ko kiamuche aon mbu. Ngap kimamioni, kiakere kiamuti chito sipitali. Ale konin irue en kitanda iwe. Bakor kakitorchi chu, kinam kinya malaria. Maajabu, hiyo ni kitu mbaya sana. Oko kikibe sukul, kikisomose, kelelen ne kiyokte muren chu, kamengekitu chuto. Kolo ko kikione nani werino, kolo korok, ko kiritoreni boyot Bamong'o en Kipsoi, kelelen aisuru, ko kikoyai netakonyitan mwanik Walelta. Kobo ko chi wei nekiyoiwech maajabu maajabu. Kikibal keringonik en yuno, en kele kokinyon kechobote mutaroshek ak kemwoe kongoi ngap kokechop mutaroshek choto bune ra ng'wony beek, lakini kit nebo kwong'et koiku barit en lekem yun ko yon komwoen chi kole konam biik mbarenik chekonyolu kemiten, ng'o nemoken kobir en ireu Sakiri? Ibir Sakiri kityo. Kosindanin, oting'osie. Ngoil kitandet en koreng'ung ikure bundi. Kichul kityo kitandet. Hapana, kobakach ng'alechon bwana. Kobakach ng'alechon. Olenchi muren chu mi kaa kobwa town. Nyon konamen koik watchman. Yekakoik watchman koron kwalda ndisinik. Ngomure koyoen ko nenywan Kericho ni. Ara kisomsoti, mi biik, mi bundishek checham konyo bwone yon ako, yani moe bokochop kityo kiy kitikin, rabinik chetebe muren chu kekwong'e kityo kele ngoro chu kichok ole, ngoro chebo ornyon chu kisomoni tugul. Ongeng'omekitun, ongerib emet. Mami murenik alak chetakoribe emet, anan omoche obeku sikobwa alak. Ongoik echek chekeribe emoni, mami biik alak nenyon emoni. Oki Kipsigisiek kochut komie. O Kipsigisindet komokichere keketyin anan kikichere ak keketyok. Ongerib emoni. Obirchin eut werono. Kale MCA chechik kotinye ata? Lakini angen ale bire agenge. Birchin agenge. Ako ng'alechon kamwa kobo maana kabisa. So en bikyok, yon kimi ireu, kemiten ko bunge ne changa, netakinetikei ng'alek chechang, ako awekwok kongoi ndamun obwone biik cheng'omen zaidi ko kosichu. Ngandan mi biik cheng'ololdos en yu, ko che kosik ko biik chetile ng'alek. Ongetil non kesomok kabisa en tuyoni alechok, yobe chitugul ingen bakorwoi muye. Lakini muito yon kakorwoi mui, asoe ale ongoek agenge ng'alek. Ongoek agenge ak keibun en walet en Kericho ni. So ko ndamun mokere ole kakinam inye kitab koroi ko ma loudspeaker ki bo bichu. So ko kamoche akoi Malel, one of our speakers, asikobit komwoe ng'olyon, ndamun matile chi ng'olyon agenge. Karibu Malel. Wa mako nenyun. Mako, til kidogo.